Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding ahihleh i Lamka khopi kim leh kiang a thiltung lamdang diak khenkhatte etna nei leng i chi a. Khenkhat ahihleh 2018 a thiltungte bang ahihkeileh tunai chin a thiltungte bang a banban in a etna nei leng i chi a. Hiaite bangziak a tung a, bangziak a hichibang thilte ana om a chih kuaman sui khe zou nailou ahihmanin a tuna a banban in a etna i nei di. Bangchidan a hiai ganhing nang na na muh khak a bangchi a, gan khong hong khoih sawm hia? Ka na muh dan hiaileh, zi ganhing zi ui hi. A mel chu ui mel in ka mu zing a. A san lam chu a fit in chi lam chu gen theih pon den hilele a tangpi a va khet dan in ui naran sang a lian zaw chun ka mu a. Torch light a ka vak salh kha ka hi a, a mit hi a dek kulkul a. Awle zia lai chun ka lungthim in chiangkawn lam thu kha hong lut a. Nuamlou ka sa ta vang a. Huti phet a chu ken le maksa thim kawm a suang ka la ka sia leh tai tou in, lamlian in a tai tou pek a. A zia khial chu le ka mu zom diak ta pua. A mel ziang chu ui dan a chu ka het e. Ahinla, tobang ui chu i kho le veng in a om pua. Sun le hong kilak le um diak lou. Huti dan chu na om a. Kei vak muh dan chu. Hiti dan chu ei mai a vak gen beh di dang. A vok nou ana neksak ahi chih kha, i muh theihna om nawn a, a lim hi in a bang hileh taleh social media tuamtuam ah naktakin thehzak in om a, tuna U Siam toh saulou in a hiai tungtang i houlim ding. Hiai vok nou, na vok nou hong neksak pen nang tuzan, bang a a thawm ging hong zak neilou maw? Ken chu a thawm gi ka het um lou ai chu. Tuzan chet na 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 chu. A netu bang hi din na gingta leh? Kei ginchak dan a chu gancha keng nung le chu mu am ziakin maw. Gancha chu hi ngei na ti kei ginchak dan. Ahinla ui dem ei lou ai leh kei neu hoi ti dem, sial hoi dem i ti leh la, a keng nung i tai leh, a keng nung pen, a tin muk, a tin mark, a footprint, a paw marks khu chu chu nga pha, i chu mak kit nai. Gancha hi dia chu ginchak um, hilele a paw marks i tai leh chu nga pha khu mak kisa kit. A tangpi a gancha keng nung i va ke tai leh, a tin ti dem, a keng mark hi pali a kihe a, zia hi chu ngai kit ai leh, a mak kit kisa e. Hi vang chu ei a makna. Ahinla, kei muh dan leh kei gel dan a chu gancha hi na ti chu ka ginchak dan e kei chu. A innsung a hi vok nou chu ana um ahi a, a nek bang pen. Ahin zia lam a hin a keng mun hun ting muh ding a um a. Khat a nek bang pen vang chu tak innsung a hi vak ana kimu e. A thawm ka zat khu a vok khu a hong peng a, hiai lam hong tung suk ngal. A paih dan zong ging a gin a thawng chu maw. A vok khu zingkal a, thoh dak 5 vel a khu, huta ka mu, ka va mu ui. Ang neilou bangmah thawm ki helou. Tun kei un le ka helou le, thangthang le um mi um hia maw. Amau le he diak lou. Sa hi a thawm mawngmawng um lou. Hiai bang leng a gawl gui bang dawk hial in a, a dang bangmah kine lou chih theih khop in a, himahleh a sisan muh di omlou ahi a, hiai bang ganhing gamtatna hi dia chih hi mi tamtakte theih nuam mahmah khat ahi a. Huailou in a, tina i hohna Chiangkawn apan in a Dorcas Veng kigamlapi sim khat ahi nawn zel manin a, a kar a hiai bang thu omlou ahihmanin a hiai toh kisai leng theih nuam huai mahmah khat hi nawn ahi. Tua i na muh ahihleh Lamka thiltung ahi a, huangvulh ganta tamtak hichibang in a nek in a om a, himahleh a netu theihlouh, a sungte uh kilaikhia chih bang ahihkeileh, zankal a voknou khenkhat ana kithat chihte kha a tungmun mahmah mai a, duty khenkhat om mahleh hiai kha muhsuah zoh lou a om lai ahihmanin a, tuni tanpha hiai kha sui khiat nailou ahihmanin a, thil lamdang mahmah te lak a a masapen a i neih hi henla, hiai kha ken leng Langzawl ahihkeileh Langnem chih lam tanpha leng mi tuamtuamte ka va houpihna, hiai thil lamdang kha ana tung ngei ahi chih kha a chiang mai a, ana tuaktute hon gen ua pan leng leng chiang taka muh theih ahihmanin a, a lamdang mahmah chih ding ahi. Hiai ahihleh Guite Kual in a tot khak, Guite Road kiang a electric post a meikhu om ahi a, hiai kha thil tung lamdang mahmah khat ahi nawn a. Himahleh video khenkhat ah kibawl tawm chih bang a om thei a, hiai kha a lamdang nawn mahmah te lak a khat ahi a. Electric huam khu a bul ah. WhatsApp video viral khat ahi a, huan a, bang ziak a hiai bang a thil tung a chih kha tu tanpha theih zoh a om nailou ahi. Chin om maw ki. Bang dan hita. A line e ja ki line in. Hiaite line ja ki line. Ai, ai, window. Window la. A kikhak hi thou. Tua i na muh lel ahihleh, inn kong a puan hichia kikoih khe mai ahi a, hiai kha kua khut nung hia chih kha theih zoh huai lou ahi a. Tuna a video etna i na nei zual ding a, a thugente hoihtakin ngai leu chin. Hichi'n om maw ki. Bang dan hita. A line e ja ki line in. Hiaite line ja ki line. Ai, ai, window. Window la. A kikhak hi thou. Ai, bright ana kipai in. Hiai, ai mai, hiai bom bom le ana kipai in a puante ana kilai hi gai. Hiai, ai mai ra. Hiai lupna khuam sukha chitchet a om hia. Huai, hiai mun ana om. A huai puan kikhai pen. Kei himhim lou. Hiai chu a kikhep khit nung ahia. Hiaite le. Cha, a kikhen, a kibawl khit nung ma, i cha kikap ahia, hiai le a sawi. A proof nang a, hiai kha tangtak a bang kisukha kikem. Cha na om. Huan a, hiai mun a nin hal, hiai pen ka sawn tum a le, hiai puante kha i chin ana om mawk. Chin ana om mawk a, lamdang mahmah. Bang hi hiam, chih bel a kithei kei a, himahleh. Bang kua mi khel hia, ahihkeileh. Dawi hia bang a chih bel a kithei kei a, himahleh lamdang, a lamdang mahmah khat ei ve. Hiai puante cha a line line a kilem. A vekin a puan teng kha a kisukha vek a, a kisukha lou kha bangmah om lou. Hiai window la kikhak hi napi in a, thil lamdang mahmah khat. Tuni a inn a om lou kal a. Chian om ahi. Window kikalh himahleh, hichibang a kikoih tou ahihmanin a lamdang chih lou theilou maw. Huaiziakin a hiai thil tung bang leng bang ziak hi ding, bang kuate khut nung hi ding chih kha theih zoh huai hetlou dan ahi. Hiai inn tung khum ah lehkha zial tape a ka tut ua leh veranda khong len ding a, a suang in hon deng chiang a inn tung leh tuk lou. A denna mun a chiang ke geih geih hi mai. Ka lehkha zial, geih geih maw. Ka lehkha zial hon deng khiat chiang leh, ka lehkha zial kiatna mun a suang leh tang geih. Oh. Ka lehkha zial tawm nawnlou in. Huai a suang pen va tawm daih maw ken leh. Lamka lak ah a kithang mahmah inn tung suang a kideng ahi a. Hiai kha thil lamdang i chi lou thei kei a, kua khut nung a chihte theih zoh vual louh khop a. Hiai bang a suang a kidengna om ahihmanin a lamdang mahmah, mi tamtak a inn a kipun khawm mahleh huchih lai na tawm a leng, inn tung hoihtak a kikhuh himahleh, inn tung apan a inn sung a suangtang bang ke thei ahihmanin a lamdang chih lou theilou a. Hiaite kha kua khut nung hi ding, mihing khut nung chu hilou peuhmah di chihna ahi chu. Na lou chik a hon deng suk in chin, ka kun suk leh hon tholh suk in chin, ka pa khup lawmpa phone deng kha in chin, huai a len a lian khat hon deng chu huai, hiai a gas lam a ka pai, gas lam a ka pai a leh, ka mai chet a suang lianpi khat hon ke suk dek, hon ke suk in chin, hon sukha dek in chin huai chauh hi ka gen nawn. Oh. a kideng nawn hon chih tak un a, kei leh inn a na lum lai ka hih chiang in a, inn vengte hi chi'n kei leh ka delh a maw pan a. Phatuam ngai thei tawp in ka delh a. Chih leh inntek pa, Pa Suan maw. Huai leh inn tung a kal leh kei leh ka va kal a. Lehkhazial tep kawm ka hih man in a, ka lehkhazial hong kideng khe pah in. A tawp ten huai leh kei leh heh lou sim maw. Huai tak a i cha, a bang a hang a bang nei leh muh theih di lou ngam in bang leh ka va chi kha mai mah maw. Huai zoh in a, i cha khawlna suang tangte khong tawm in a ka om ua. Hiai inn tung khum ah lehkhazial tep a ka tut ua leh veranda khong len ding a, a suang in hon deng chiang a inn tung leh tuk lou. A denna mun a cha ke geih geih hi mai. Ka lehkhazial, ka lehkhazial hon deng khiat chiang leh, ka lehkhazial kiatna mun a suang leh i cha tang geih. Ka lehkhazial tawm nawn lou in. Huai a suang pen va tawm daih maw kei leh. I chi dan teng hiai a tawp in a, hong kum un a cha kum dia ka kisak lai in a inn sung lam na ging nawn zel maw. Huai tan hi di kei leh ka theih maw. Tua a gente uh i thei a, lamdang mahmah mai a, ana tuakte thugen ahi a, huaiziak in a, hiai bang thil kha i Lamka tung ahih man in a, kua khut nung hi di, mihing khut nung hi din na gingta hia, ahihkeileh bangchidan ahi dia, ei kha na ngaihtuahna nang thupukna bangbang hi leh maw. Tua i na mu ahihleh tunai chin a Lamka tawk in a i hih ahi a. Hiai kha Saipum kho kiang ahi a, Khuga Dam akipan a right side canal a tui luangna mun ahi a. Hiai mun kha a lamdang mahmah mai a, pupu thudotna apan in a. A thang pen hilou ka bawl ahi chu. Hiai kha ka huk sek, ka huk ka hileh leh huk zaw hilou. A gam huai, ti di hem. A leisai um ziak ahi. Chim, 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 chim mai in. Hiai kha nidang lai a, a gam mi ti ti. Ma, a gam mi, Khukseku i ti pen kho. Paite pau ki he chi pu, Khukseku lak ahi ziak a. Yellow vai hi ti vai hi. Khukseku hawm ngon chang ahi ziak a kha. A nuai lam hi hawm mai chu. Phul lok lut lut mai chu. Ziak a chu, vang vang yang. Ken i thang lou ka nei lai, ta kho ka huk ahi chu, i sak deuh kho ka huk ma. Ka huk ahihleh, papi khat in, huk zou puan la, huk tak in ei tiu. Ka huk ahihleh, i tak chu bit ta a ban hawm zel. I tak chu ka huk kit leh a ban hawm zel hin tin, i ka chu tak hi, hi theilou ahi chu. Canal dung a hiai bang a thil kuak om zel ahihdan a gen a. Hiai kha mun khat hum a leh uh, a dang khat a pawt zel, huchibang a ahihman in a hiai kha a lamdang i chi lou thei kei a, himahleh ngai poimoh a hiai kha bawl hoih theih din a gintak huai a, hiai pen tak ahihleh kuapeuhmah a kisaipihte in a, a thak in a, en in a, bawl hoih din a i ngen sawnsawn di. Tuni a Lamka Talk tungtawn a Lamka leh a sehvel a thil tung tuamtuam lamdang diak i et theihte uh hiai teng ahi ding a. Hiaite kha kua khut nung hi ding, bang ziak hi ding chih kha theih zoh huai lou khop a lamdang simsim ngen ahihman in a, WhatsApp video khong khenkhat bel mite khem lamdang na ding a, mite i khemna ding bang a thil kibawl om tham mahleh, hiai tua i lahkhiatte ahihleh huchi lua hi din a gintak huai kei a, huaiziakin a kua khut nung hi di, bang ziak a hiai bang thil tung a chih na lungsim a om bangbang a nuai a comment ah hon gelh khe din a ka hon ngen a. Tuni a i program uh hiai teng hon sak di, kipak e.